Safi sana, safi sana. Akondelemya Mũtomi. Wathi wĩtawa ĩndĩ, wathi wĩtawa wake mũndũ ĩmĩkalya mwene kana ĩndĩ Kĩkũngũ Band, kana ĩndĩ mũndũ ĩmĩkalya, mwana ũtomĩkalya kweli. Eka yu twamba wona, atũtavye kana, ese yu nesa ng'a, ũndũ nona, na ese yu, na ese mĩkalya ĩla kũmwona nĩethĩa mũndũ wao, ethĩa mũndũ akĩtie ino wathi, lakini ĩtawĩna kĩko nũndũ mĩkalya yĩwete kana ata mũndũ ĩkĩte na kĩko, lakini nĩ jamaa fiti sana, jamaa wĩkasĩte mbaya, jamaa wĩna rasa kwanza ikalĩkĩte sana. Na nĩngĩ kwani kwa kũmũsuka nũyũ. Sio wa TV nĩguo sio. Ngana wena ke. Iwe ata mũndũ ĩmĩkalya. Nyie ndi sawa vyũ ta sua. Ĩndĩ ũtamĩkalya? Nyie nĩtawa James Mũtũnga wa Kathenge. Mĩkalya nĩ ĩsyĩtwa ya mbandi. Okay. Ya wathi nĩtawa Kĩkũngũ. Kĩkũngũ. Na yu nĩsĩ nao yu nao yu mantha na ngasatani no. Yu wathi. Wathi ũcio na weka ata? Kana ona mbandi ona wethĩta ata? Bado weketwa mĩkalya. Vai maũndũ monthe mbaĩ ĩsyĩtwa yakwa. Kwanza andũ maingĩ mĩtaanĩ nĩtawa Mĩkalya. Mĩkalya. Ona vala ĩtindaa, ona mbosi wakwa ambĩsĩ Mĩkalya. Mĩkalya. Wewe ata ĩsyĩtwa yothe ndona ata yu nĩ mawaza nĩ maliko kwĩta yo naku wendaa wĩtawe Kĩkũngũ. Ĩla yokie akilinĩ yakwa na ĩnengwa nĩ athiani makwa ndyaelea. Na na accept. Na ĩsĩ in future. Yeah. Ona netwa ata. Na nĩnĩw'aa ve kawakya kaketana Mĩkalya kanenange. Yaani nĩw'aa ve mũndũ mũnene. Akangweta vandũ vanene. Ĩsyĩtwa ya Mĩkalya. Kwoou ona ũambĩta, nĩw'aa nĩ sawa. Lakini nĩngĩ naĩw'a mbee kana ve mwini wĩtawa Mĩkalya wa nini? Yeah, si usearch. Nĩ search Mĩkalya. By the way, no, nĩkĩna na search Mĩkalya yĩ yoka tu. Mpaka ũka maini angĩ ma kĩsũngũ, ma asũngũ. Alafu. Mĩkalya. Mĩkalya Kĩkamba ĩmaanisha kala, kana ĩlũngya ndu. Ya, lakini ĩngĩ kwakwa no nĩmaanishe Mĩkalya kũkalya. Okay. Nũndũ wa vaa tũlikĩte, nũndũ wa Kĩkũngũ, nakalya Kĩkũngũ nĩkyolũka. Nĩkyolũka. Tũendete. Okay. No nĩmaanishe wakala. Yu yakwa original nĩ ĩsu. Namaanisha ĩsu ya Mĩkalya. Mũkamba. Ĩĩ. Ya Mũkamba. Yu, kũlya ĩ. Lakini, masyĩtwa ala maku ma kĩvandĩnĩ? Masyĩtwa ala me kĩvandĩnĩ nĩtawa James Mũtũnga wa Kathenge. James Mũtũnga. Wa Kathenge. Lakini andũ maingĩ. Ngwĩtĩte masyĩtwa masovete naku wone wĩta Mĩkalya. Ũtũnga baba Mĩkalya. Andũ maingĩ mamĩtaa Kathenge na nĩ vata nayo nũndũ nĩ ĩthe yakwa. Oh, okay. Lakini yo iti common name. Nĩ Mĩkalya matukũnĩ. Kana Mĩkalya yu, kwa, by the way, kĩla mũndũ onthe nĩ Mĩkalya. Ona Kĩkũngũ ndweka nakyo we. Ĩka ũsingĩsya Kĩkũngũ mwa. Nĩ Mĩkalya. Nĩ Mĩkalya. Maingĩ mamĩtaa ũu. Na mbona wĩ tofauti na Mĩkalya nũndũ weka masavu ma Mĩkalya nĩko kyamba naweta. Andũ aingĩ masũanĩa, ai, Mĩkalya ĩ. Mĩkalya nĩ ta mwana yu ona ndela mũndũ metha ama makwa ndĩ yani mo na kitio record tu. Yani woneka ta mũndũ. Mĩkalya, Mĩkalya nĩ kya waila yu tela. Ndisa kya official. Ndisa kya Mĩkalya ta vandũ ta town. Yani, anyway. Woneka ta yani nĩ yoseka au lakini yu makuona maona tofauti kabisa. Anyway, no nambie vanoi. Navu tene. Wewe mwini wa mbandi. Wambaa kwosa kĩko. Ĩĩ, wetha vo na kĩko we, nĩw'o. Wĩsĩ mwini wa mbandi nĩ mũndũ wa na kĩko. Then generation ĩla twĩ nayo ĩtĩ, okay, mwini wa mbandi. Nĩ lazima. Aingĩ mũno, na ala presentable. Na na ala atheu. Ĩĩ. Yu nakwa nĩ ĩ industry. Ĩĩ. Nĩ zinanitithia ũ. Nĩ ndio ningĩ. Ana kwa mangwe mwana wena kĩko. Nĩ ta for example, ĩ kĩlasinĩ no ew'ae. Ĩĩ. Ũsyanĩsye na Mũtũa, na Mũtũa no ũtovea kĩlasinĩ. Ĩĩ. Wa ũkusasya nĩkĩ ũtithĩtye ũkwenyu? Kana wĩ wa mbaĩ ĩva? Yeah. Kwa hiyo kwa no nginya ũkekala ũng'arĩte. Lazima, lazima nate. Just say si wasya kidogo. Kana nate mũndũ ũla wĩ na andũ. Ĩĩ. Nĩkwate mafans. Kũse kũthĩa no Zevani wa Katombi vaya, akatya. Nĩ follow wa Katombi, ĩĩ, bado ngũ follow Mĩkalya. Okay. Nũndũ in future, yeah, wenda ngethwa ninye Katombi wa ũnĩ. Ĩĩ. Nĩndona kũthĩa Kativui wa okay. Nĩw'o, nĩw'o. Yeah. Mũno mwambie nĩw'o ata? Nĩ wathi. Wathi kwakwa no ta nakyanĩtye naw'o. Akyo. Achangai. Ũkyanĩtye naw'o mwana. Nakyanĩtye naw'o. Wewe weza ũkyanĩtye na wasya mũndũ ũcio wa Kitui tambĩle. Ĩ, kwitũ numĩte Kitui vandũ vetawa Endau. Endau. Nauma Lalani, vatongoesye nĩ MCA wĩtawa Mũsyoka Munya. Amaeka. Wenda ũvanga mwana ũyũ, yani umĩte Endau Malalani. Numĩte Endau, kuma Lalani. Kũte vaasa. Nĩ ũkwĩkĩa kĩlĩko nĩ vaasa, ti vaasa. Nũndũ kuma vaa ũendete Mombasa Road, ta ũendete Kibwezi. Ĩĩ. Nakwa nendete Endau. Ĩĩ. Tũvika once. Nĩw'o? Ĩĩ. Ti vaasa mũno, tũweta. Ti vaasa, nĩ 4 hours. Kĩla kĩvo yu, thĩna nĩ kũthĩa yu tuma vaa, nĩ lazima nĩ nambongamĩa Kitui, ĩĩ, nume wiũ nĩthi Endau. Oh. Nũndũ ũkĩlanĩlya. Ĩ nzĩa ĩsu ĩsĩlaa yĩva we? Nĩsĩlaa Kitui. Kitui? Ba, ĩ nĩ mũlolongo yu. Nĩsĩlaa Macha, Kitui, Zombe, ĩĩ, Endau. By the way, mbona nĩ vakuĩ va nũndũ ĩ? Weka masavu ma Zombe. Zombe vakuĩ na Endau? Zombe ti vakuĩ na Endau, kuma Zombe kũthi, kuma Endau kũthi Zombe. Motorbike tũtũmĩa 45 minutes. We serious? More than serious. Nayo nũ? Aya. Ĩnyũ. Ĩnyũ, ĩnyũ, umĩte Zombe kũka Ĩnyũ, ũtũmĩaa less than 20 minutes na motorbike. Ai, kwenyu kũvata kwĩva kwanza, kono ngũvasilasya. Na kwani nĩkĩ wĩthĩaa ve lelũ wa kũthi na nini? Na Garissa, wĩthĩa bado vakuvĩ na kwenyu. Ai, yo, Garissa ti kwĩthĩa wendaa kwa wathi ũkyama naĩ. No tondũ ũla wĩw'aa Mũtomo. Ĩĩ. Mũtomo na Kibwezi mathengeanĩte. Okay. Kibwezi Mombasa Road. Oh, yeah, yeah. Mũtomo umĩlĩte Kitui. Ĩĩ. Ĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ai, nakwona yu. Ĩĩ. Kum nzĩa syaku nile. Ĩĩ, nzĩa sya. Wĩva Nairobi no wĩsĩle Thika Road. No nĩsĩle Thika Road. Na no nĩsĩle Machakos Road. Nĩ nzĩa ilĩ. Okay. Tao mana makwatawa matwĩkaa makĩlĩte kamĩtĩ yu kũu nĩ makwenyu. Yes, ti Oh, makwitũ, ti makwenyu, makwatiwe kwenyu. Makwatiwe mbee wa pala kwitũ mũsyĩ. Kwitũ mũsyĩ nĩenda u. Yeah. U secondary school yĩ. Secondary school kwĩ ĩtina. Ina mome asu makwatiwe nĩ kuma lalani ĩtheo. Okay. Nĩenda u numa nĩva maneli na motorbike. Ĩĩ. Malalani. Wow. Ti vaasa mũno. Ti vaasa mũno. Okay. Wow. Nenge na yu, ũtũtũyende mũno mwambĩa bai ni yu ũjanĩtyo na wathi, ũjanĩtyo mwa. Nĩsyanĩtwe na wathi nũndũ. Bana wende na kĩkamba jani, nini na kĩu? Tukenge. Kĩkenge. Wathi nũmaniwe naw'o, nĩnye kĩndũ kya mbee naĩ vata mũno na redio. Yeah. Na one day, twĩ class-inĩ. Yani naĩ ka spirit ku ka kwina na nĩngũkumbuka nĩnye, because of background. Yeah. Nalikie sukulu nĩ mũnene na nĩsĩ kĩla kĩndũ. Ĩĩ, nalikie nĩ over 10 years. Ngĩlika Ai. sukulu, yeah. Mwana miaka 10 na thĩ nursery. We ndũkamanya. Nakwa navika ndiekalanga. Ĩĩ. So, yu nĩnaina mbathi sya, ii sya mwali. Ĩĩ. Kĩtumi ya kwĩthĩa ndyeesĩ Katitũ, ndyeesĩ Kĩmangũ. Yeah. Na yu, ĩla nĩwenzĩ na high school nathi nĩngwĩsĩla kũu nyosinĩ ngwĩthĩa Kĩmangũ kinĩte vau. Nĩw'o. Ngũsyokela iyata nayo nĩ anthĩ yoshika. Ĩ mwanyanĩ ũsu. Ĩĩ. Ĩla nĩ ya change kuma mwali. Ĩĩ. Yandetea wathi wa kyaũ? Wa mbenga. Yeah. Yu mbenga iweza kwĩthĩa yatela yu nĩene ona atanie nayo. Lakini mwini ũla wambanangie vyũ yu nĩ Ndawa. Nĩ kyaume sana. Yu Ndawa yu. Ĩĩ. Ona akongama vaa. Nyie nĩ mwemwa, niwe watumwa nĩ vikavu nĩvikĩte. Ĩndĩ kwa nũndũ kwa ĩndĩ mwana wa Makativi mũtamwĩta Kativu. Ĩndĩ kĩndĩ. Ona kama biasya ona akenda ona Kativu mũthĩnzĩo. Kamwana kĩ kainie. Ona ngũlũ ila kethaa njo kaithaa na ngũlũ nĩ kwenda. Nĩ kainie. Nĩ kainie. Ĩĩ, nĩ kainie twĩtĩkĩle. Twĩtĩkĩle kweli. Eka tamba ũkwata break, kana ĩndĩ mũsyaĩĩsya eka tamba ũkwata break nini, nĩkaa tũsyokethya na wathi wake mũndũ ĩthĩkalya, eka wamba ũlika mĩtambo nĩ design wa isu, na nĩngĩ tĩsyokethya ĩvinda ĩte yasa. Ameve mũndũ mũno mekala nake matukũ mwĩ andũ, na mũkakyana ĩndĩ ũkekala ngonĩ yaku ũkĩmũkumbũka. Nasya ve mũndũ mũno mekala nake kavinda mwĩndĩti, na mũkekala sua ũmwe ũkekala. Amba ũsevya mĩtambo kidogo nũndũ wa ĩndĩ wasya wa Mĩkalya na mwĩndavya mashambi. Ĩndĩ mashambi ya mwĩsĩte kalala. Yaani mwĩmandĩkĩa va mũkambĩa kana wasya wĩ ũnamba ũthi nthĩ wa Mĩkalya, na nĩmũkwenda ũmwĩthukĩĩsya. Mekĩtwa mwĩa e fiti tu. So ĩndĩ, nĩkwata yu maũndũ me sawa. Nĩtakwata kĩla kĩndũ kyonthe kĩ fiti, kana wasya ĩndĩ yu nĩwoka nesa mũno vyũ. Mĩkalya, yu wĩthengeswa kama ikĩthĩa Okay, ndĩse. Nĩ ngĩrene. Yeah. Yasya ĩ Kativu yu. Kativu yu nĩwangwatie vyũ. Wethĩa ta kanzeti ya volume 6. Yeah. Ĩ ya mĩsũngĩle. Mwalimũ kya mũthengi. Yani kanzeti ĩsu, Ĩsu yu, ĩsu yu, ĩsu yu. Na mina he mpaka Ĩla wasya nĩ, ĩla wasya atene asya ata. Aithaithie. Wathi wa generation we mũseo mũno. Generation. Aya. No we wa lelo ya tu. Ya tu. Mary Ndinda kĩndũ. Mary Ndinda ya kelĩ. Kĩndũ anye. Ĩsu. Okay. Kũu ĩvinda yu wĩw'a Kativu yu, Kativu yu nĩvona we nethukĩĩsye nethĩa wathi nĩwandĩka. Na yu ndikaũla yaĩ njĩsĩ ya ĩtukũ yĩva. But twĩ class-inĩ after lunch. Ba before tũsyoke ilasi sya maũyo. Ii syetawa sya upper classes. Naĩ class 5. Wĩ class 5? Yeah. Yu tekala nzĩ na makai. Ĩ, Kativu ĩnumisye wathi ĩvinda ĩsu nĩndĩ eumya mbathi sya Mũmbi wa Katiti, Mũmbi wa Kasarani. Hai, nambĩĩa ũmainia. Kasarani nina kathela. Mũmbi nina yathela. Na mai, gwo meana nina wathi wakwa. Nethĩa ĩ. Iwe ndo relate, nenda mambe melewe. Na nũndũ naĩ nĩkyanũkĩte nye naĩ mũndũ wa kũresearch mbathi mbingĩ. Kwa aini ala mainĩte. Nethĩa nũndũ mwĩsĩ malũĩnĩ mbathi imwe syake. Eke mainie, namainie wathi wetawa ĩ. Mathĩna ma kwa Mwaũra. Ala asya, nyekana nĩ ngwi naĩ nĩwende. Mathĩna nathĩnĩa kwa Mwaũra. Nzeri, ngalĩsya kwa mũnũ ĩ kĩlembwa. Namainie wathi ũsu. Hai, nona kamashika, namainie wathi ũngĩ. Sawa. Wathi ũngĩ wake waetawa Chondo wa Nthũngĩ. Nĩwe washika, nethĩa ii. Nĩwona mashikĩte, ndoke nĩmakũnĩke kũngũ. Yu walekelya wathi yaku vu. Natekile wathi wa Wateka advantage. Nateka advantage. Mpaka nakonanga mbi. Yeah. Mpaka mwana ũmwe akĩlambĩa, nanyeke ngũtavya kweli. We Maina, ũkatwĩka mũndũ ũmwe. Au, kameni kama kaku. Na mwi class ya ũyu? Taĩ class 5. We Makwina, ũkatwĩka mũndũ ũmwe. Eka namba ũkethia, eka namba ũkethia boss yakwa wĩ vaa, na ũsini mũna ambĩa nĩ ũkethie mũno vyũ. Etwa mũndũ wĩ Kathoko mwene kuma ngalĩko sya US. Ngalĩko sya California, US, ambĩa nesa kana nĩ boss yakwa naĩ mũno, naĩ mũno kwanza masaa maingĩ. Ati lone na tene by the way, nĩngũmantha, nĩngwenda kũmantha nesa tu. Ona nĩ kũnio yuyu ndũkatwa kwa mũndũ wĩ Kathoko. Ĩndĩ etwa mũndũ wĩ Kathoko mwene kana ĩndĩ Songo Mike nĩ boss wa band yĩtawa Mũkũnga Boys Band. Kũu ngalĩko sya ĩndĩ Ndalani, ngalĩko nĩ sya kwa Abuzi ngweri isu ĩndĩ kana Kalakala. Yes, area isu we. Anenge, nandi kwake by the way nĩ boss wakwa mũseo mũno vyũ. Na nenda mũkũlya kĩndũ kya mbee. Kathoko nĩweekĩie mĩkalya wĩ mũnini kana? Acho, ena timu ĩkũyũ. A timu Ũkamba ĩmwe ĩkũyũ, lakini Kĩkamba akĩsĩ, ona mbee waku ndũkĩsĩ. A to Z. Vyũ, ona mbee, ũkanza ĩsĩ mpaka thimo, ũkewĩa Mũkamba isie. Lakini yu nĩwauie kĩtheka kũnya, kũu ngalĩko sya Yata kwa nani, kwa Abuzi ngweri isu. Ĩnanji kwake nĩvangĩte nesa mũno vyũ nĩ boss, mũndũ wakwa mũno vyũ. Na nĩngĩ nĩtwesa kuona syĩndũ tena nake, nũndũ nake nĩ mũndũ nyau, nĩ mũndũ roho safi. Thank you so much, nũndũ kwĩtha ũnũsaidi nĩ na mĩtambo, nĩ ndiaze US kwĩ sawa. Kũu no mbua mbingĩ mũno vyũ na ĩndĩ kũtha saa ti bado. Nĩ lazima. So, tũsyoke ngalĩko ĩno ĩngĩ. So, ĩla namenĩie yu mambĩĩe yu. Esa kwĩthĩa yu nĩngwĩwa kalimũ ku ka wathi nĩ kĩnolika. Nĩ kanya atendi. Ngai nende kana ndikĩna. Nĩnũkĩte yu. Wathi woka akilinĩ. Ũngĩ yu? Yu wathi yu. Kwani ũsu wainaa kwei, nĩwatungĩte? Tio wakwa, naĩ natungĩte. Oh, we watungie syĩndũ syaku. Na ina mbathi mbaingĩ mbingangĩ, lakini ĩla navikie class 6. Yu ndikolwa nĩnũkĩte maũyo. Nainga kalũsĩ ve ũsĩ wĩtawa Kakame wa kwitũ. Nĩw'o neewie wathi woka akilinĩ. Wavangĩthwa ngitaa, kĩthembe, kĩla kĩndũ ũndũ kĩilye. Alafu yu mawacha mawathi manthĩa kwina. Bas. Wamanya no yu, yoka ĩvindanĩ ĩsu wĩthĩawa na waneenwa yu kavĩta na wanene ndiũneenia. Nĩthwa ngũkya ĩkyo ũu. Na nũtungĩte? Ona wandele, ina nye kĩndũ kĩ akilinĩ. Wandele myo ĩw'o ngũkwĩa, lakini. Ani mũthenya? Ĩĩ, nĩ mũthenya, mũthenya saa kĩndũ saa 12 vandũ. Wĩtha nĩkwĩa, kale we. Ĩĩ, we, nĩkĩta kũkwĩa, ũmbe, ngoa syaku na kweta. Lakini kĩla kyende akilinĩ kwakwa ĩ, nĩ kĩndũ life. So, wendo vanga ũtungi waku wini yu. Yu, ĩla kyokie kĩna, wathi winĩtwe Mĩkalya. Na wĩ class 6. Na class 6. Ĩ syĩtwa ya Mĩkalya yokie va? Au mwanani ũsu yu. Yokie mwanani ũsu na bandi yetwa Mĩkalya. Wethĩta Mũkalya, Mĩkalya ĩndĩ yu? Mĩkalya ne, ndikaetawa Mũkalya. Mũkalya nĩ ũmwe. Oh. We wĩkĩaa Mũkalya, Mũkalya elĩ. Nĩlĩ. Na ndũ Mĩkalya. Ndũmĩte in plural. So, wathi wokie in form Mĩkalya nĩ kĩndũ kyaũtamũkĩie? Nĩ kĩndũ kyaũkie akilinĩ. Ehe. Nĩtũkomanĩte na andũ maingĩ mũno. Sorry. Mambĩa nĩ change. Ĩsyĩtwa nĩmenĩte mbandi kwitũ Mũkoonĩ. Pe wĩtawa Mũkoonĩ, pe jamaa wĩtawa Mũkoonĩ, bado nĩ mwĩsĩ. Ũsu tu wa Makueni. Okay. Na kwa kwitũ ti Mũkoonĩ wa Endau. Oh. Kitui. Ũkwelewa? Yu ndiĩsa. Ndwĩsa change. Ĩsu nĩ ĩ na maana ĩsu ndĩkwete. Ĩkwete mũyo na. Kwanza ingĩ mbĩkaa mũyo, ona ĩsovea ĩ. Ũndũ kuoneka, yani watamũka Mĩkalya, wone, ĩw'a ĩ mũndũ ĩthũku, kana mũndũ thili na yumĩla ĩndĩ woneka at least, mbona na yĩ, na mbona ĩ sawa. Ene kethĩ, ene. Yu ĩthĩa ĩsovea kĩnasa ĩndĩ u. Nĩ mũndũ ĩng'arĩte nesa, wĩ nesa. Wethĩsya video syake thĩinĩ wa YouTube, nũkwona, ndila video sya kĩthekanĩ. Yani ũkethĩa ũkĩthĩa kwaku, pai nini, pai na connection ĩsu, yu vendaa yu. Aya, kĩla kĩngĩ ũnzanĩsya, video la kuna shoot, na kuna ndio tekea Mĩkalya. At least. Kana ũkekĩa Mĩkalya kana ũkamio, kana katonya wimbe ya mbee video kamba ũtonya Mĩkalya nthei. Volume ici. Yo, yani, mbathi ici na shoot iye. Inaĩ ngavula, lakini ve wathi wa kĩthĩo wĩtawa Wathano wa Kĩkũngũ. Yu wathi ũsu ngashoot kĩla kĩndũ kĩva. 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 Ũketha meka, ũketha, ũkekĩa Mĩkalya. Wathano wa Kĩkũngũ nĩwo ũkĩte next. Ve wathi tunashutie last week. Ũna Thaista thoko. Wa Dunia. Thaista wa Dunia, ũsu nĩ wĩsĩ. Monday. Yu after that, yeah, njoka nĩ lisi mbathi ingĩ itatũ, in video. Na Wathano wa Kĩkũngũ kethwa, kĩthĩo kyonthe kya Mĩkalya kethwa va. Na wenda kwĩthukĩĩa historia yakwa, lika vu ũkamanya. Nũndũ ona ũ wathi wakwa wakĩtie kwathana, kwathana. Ve jamaa wĩtawa wa Nzoma mwene, kala meni kana na Nzoma mwene. Mbia nĩ thĩna wĩtawa mbone vandũ ve sawa. Nzoma twasetekete na mũkala nĩ Mĩkalya. James Mutua akambia ĩndĩ, mũtine mũno vyũ mũna ũsu. It's my cousin, etawa ĩndĩ James Mutua kuma ngalĩko sya Endau Malalani, but tũmũkwetye nesa kũ Mandera Town. Etawa James Mutunga, nũmwĩsĩ? Nĩ cousin wakwa. Safi. Na nĩ wina. Onake? Lakini ndalilisi. Mbithi Mulandi, Mũkalya. Ye nĩ Mĩkalya, ai, nĩ mwenye ndĩ. Nĩ Mĩkalya, ti Mũkalya. Twaza Mĩkalya. Tini ya Mĩkalya mũno vyũ, etawa Gĩkonyo Mwangangi, ũsu nĩ watamũka nesa. Mbosi yakwa kwanza. Acha nĩ Mĩkalya. Nĩwona support ya video na ũmyangeli. Ii. Ii. Kũu nĩ Mĩkalya. Maanisha nake o basi ola twaiva. Yeah. Wow. Oh, the, okay. Jafet Wambua akambia ĩndĩ na utinia boss isu mũno vyũ. Safi sana, Jafet Wambua nĩ witũ kũ. No teke show ya pakwaya no zaileli. Kenya Mĩkalya mũno vyũ nĩ Fred Koli, Siango kuma Kalonzo ĩndĩ, Kaunange watching live from Kitui Kalundu, safi. Janet Koke akambia ĩndĩ, mũndũ nĩ Mĩkalya mwa. Asante. Honorable Felix Mutuku akambia loud and clear. Ovanga kwa tasi yake ambite nesa mũno vyũ. Berry Fix akambia nesa kana hapo sasa Kĩkũngũ mwene. Safi. Watu tusonge tusonga. Okay, etwa mũndũ Mĩkalya lengete na kwa tena na kenda mitambo nĩ mũsyaĩĩsya na kwenda kana kĩla kĩvata mũno vyũ nĩ kũnengelea ĩndĩ comment ya kwaku. Nthĩnĩ wa ĩndĩ, pa nthĩnĩ wa Facebook. Search Ngũmbaũ TV. Amba follow i page kĩndũ kya mbee. Na nĩngĩ ona kwa nĩtwa DJ Adrian Kavita, wenda ni follow nthĩnĩ wa Facebook, ni follow DJ Adrian Kavita. Na kweza kana mũnthĩ show kali sana tĩ nake mũndũ wĩ Kasolo twatĩĩsa kamafia. Yu twenda ũminia nake mũndũ wĩ Mĩkalya mwene kana ĩndĩ, Akala. Akala kwa in plural kana ĩthĩwa Akala tu. Iu Kĩkamba kĩno ĩsĩti kya Kĩtui. Akala nĩngĩ na nini? Akala, yeah. Akala nĩ common but ĩumĩte Kĩtui ĩsu. Okay. Safi sana. Nĩsĩ. Safi, safi. Aya, tuizo kaindi kana wezi kwĩthĩla mino songa mĩtũkĩ. Ve mũndũ kaindi wĩtha aina kana wezi at least wakitie kwosa kĩndango. Kana we wona kyaũ kĩla kĩtu kyatu kĩtumaa watwĩkie. Na ve mũndũ kwĩ maybe oyu. Oyu wĩ yu mũsyana oyu wĩtha etha na thimũ. Anyway, kwitũ. Na tindaa natĩanĩe na kĩndũ kĩu, na sũsũ wakwa akwie o tene, by the way. Na mbĩa, vaĩ mwini etawa Mũnyasya. Mũnyasya. Lakini yu, twatĩĩe kĩlĩngĩsĩnĩ. Nakũlya mamu ndamwĩsĩ, nakũlya amwendu nũndũ ĩthe akwa endie o tene nake. Na makũlya maĩsĩ. So, yu, ũkũi wakwa, no wa imu ndĩsĩ vayumĩte we. Lakini umo waya no ana kũu kwa sũsũ. Side ĩsu ya kwa sũsũ nakw'o, sũsũ kũla ũkyaĩtwe. Kwĩ ĩni ĩngĩ ĩlĩ upcoming. Ai? Kwa sũsũ yu kũla? Ketawa Kĩkuu. Kĩkuu? Kĩkuu. We? Na ũngĩ? Na ve ũngĩ ũĩtawa Mwene Mĩtoto. Mwene Mĩtoto? Mwene Mĩtoto. Asu vonthe wa search YouTube. Nũmethĩa. Monthe mainĩte? Alafu yu no ũngĩ ũkiwa kwasya James Mũtũa. Bado nĩ cousin wakwa. Na no mwini? No mwini, avinda ngitaa. Ĩndĩ inyuothe mwina, inyuothe kana mũthi vayu. Na etha kĩla, etha mũndũ ethe na wĩto. Andithia. Oh, yeah. Na nĩwĩw'aa at least ũkasya nĩ ũmea monthe, no tũketũngene vandũ vamwe, maybe tũkakũna collab, wona ata? No mũkũne collab wĩ namo. Ndinalea no tũkũne lakini. Kavita. Kĩla mũndũ kaambe. Wathi ũno. Kĩla mũndũ kaambe ĩvange wega. Ĩtwĩthĩa na mbeva ithe. Kĩla mũndũ nalikile mbela, na tũsonge mbele. Patrick Abwembe Kavita tinia Mĩkalya sana. Athoni Mbandi kana nĩ mpambe ũcio kambia show sawa keja Mĩkalya mũno. Mpaka leo kamba. Safi sana. Athoni nakwa. Mpaka leo kamba mbia ĩndĩ Mĩkalya, asante sana. Nĩ mwana mwakwaje yu. Keja. Etwa ĩndĩ Tonija, Tonija Lucky Prince akambia keja Mĩkalya mũno vyũ. So, ai classmate wakwa. Okay. Asu no moko ũtonya kwani kwa maini wathi. Mũkũlye. Safi. Nicholas Munyoka akambia DJ tinia Mĩkalya sana. Okay, so mwene ũla MC bukalikite mũno vyũ matukũ aya ambia nĩ in singular nĩ Mũkalya lakini ĩ mbandi nĩ Mĩkalya, asante. Anita Syombua akambia show the fit sana, salimika Mĩkalya sana. Ũcio ndo Anita Syombua. Sister to Athoni. Oh, okay. Oh, huyo nake locked. Safi sana. Squad yonthe wa kweli vao mũndũ nethĩa wĩ locked kabisa na ndasya ĩndĩ. Ĩndĩ ndĩambe kũlola kĩlungu kĩ, kĩla kĩvata mũno vyũ nĩ kũfollow i page yitũ ya Ngũmbaũ TV. Nĩ kana wĩthĩe nĩ laisi mũno vyũ kũkwata updates syonthe. Nakwe matukũ onthe na atangazi onthe ala kali sana. Kasolo nĩ wa confirm. Na ĩngĩ asya ĩndĩ. Ona kwe mwene nĩ mũtangazi wa kũu nthĩnĩ wa Ngũmbaũ TV. Kũu ĩndĩ ilungu sitũ syonthe syĩ lũkwata kĩla kyonthe kwĩthĩa ĩndĩ tũkũnaa va, tũkũnaa syĩndũ nesa mũno vyũ. Yĩtawa Ngũmbaũ TV. Na nĩngĩ show yĩtawa Siakane Night Live, nĩ nake mũndũ ĩ Mĩkalya mwene. Tũsyoke vaa ũĩ. Tũiminũkĩlĩlya kũminũkĩlĩlya yu. Sinye, nĩkĩte masabu kĩndũ kya mbee. Nĩ mwasu watunga wĩ class 6. Wathi ũsu waia myaka ĩsu yonthe kana wekala na wini ũsu. Ndwaĩsũka ngoo vaa katĩkatĩ ũkasya, "Ai, wamina kana wasonganga na mbee yu kĩlĩko kyako, maanga." Wathi wakwa nĩ school, primary na high school. Nĩtawokaa na season. Nũndũ nĩ primary. Yeah. 7, 8, ndwanzĩnia. Ndwathĩnaw'a wathi ona vaini. Lakini nĩnaĩw'aa wĩvo, lakini ndwanzĩnia. Nĩwĩsĩ ve kũla kũthĩnĩ mwalimũ e vaa mbee, kwĩsa kwĩthĩa nĩ wathi mũthei ũkwĩw'a. Yu ũnokie kũnzĩnia nesa, form 1 and form 4. Form 3, ulikuja huku term 3. Lakini form 4, yana nguvindĩsya mwalimũ wakwa wa mathematics, Mister Masisi. Aendee na ũsomethya. Yani kavinda ii nĩ serious kokea mwanani ũsu. Kwanza yu ũla wathi wĩ vata na wa Hana. Okie vau. Aina wainĩte wĩ form 4. Nainĩte demu ũngĩ, lakini ũsu okakweta thĩna nekana nake. Iana nake alikia mwanani ũsu. Alikile mwanani ũsu. Mwanani ũsu. O, wewe alo. Na change o ĩsyĩtwa. Okena ku edit. Ĩ, nake to edit. Yu wathi ũsu, watunga, na nĩwe ũsomete kĩndũ kya mbee. Yu watunga, wĩtunga wathi ũsu wasũanĩte ata? Wĩ high school. Na in love. Okay, yeah. Na in love. Agia. Wĩna iwe, wĩna iwe, wĩ yu. Iwe, tyo. Ama pia in love. Tyo wĩsĩ wa form 4. Ĩ. Yani wa high school, wa high school. Yeah, yeah, yeah. Kwa hiyo ĩvinda yu ũmilile wendo vyũ. Wamanya basi. Eka nitungie mwanani ũsu. Natungie mwanani ũsu. We, nĩ wathi ũsu kote moyo. Safi sana, ĩndĩ first up Spina. We, Sniper. Sniper, ũsu first tune. Pia ũsu no ũmau wa, yani kasini wakwa bado. Yeah. No mwini. Safi, acio kete kimono yini nene kweli wekete link. Nĩ wekete mindo syake bau sya wathi. Silas Kituo, acio ngoma mantha monthe by the way, nenda ini acio ndienda. Ama vumie nengene make. Yes, mavumie ndio menda nyi. Nenda acio twambia nienda moneza. Joshua Nzuki akambia ngotea Mikalia sana nĩ kashati. Kuma Endau wa Nzala, wa Lanzani. Wa Lanzani. Naketheka ndimwĩsĩ. Ndũmwĩsĩ, lakini nengĩ nĩ wa area kwenyu, kwa kuvĩ yone yake nengo cha mũsyĩ. Ũsio. Safi. Toka twalika ĩndĩ yu wa record ĩndĩ. Noka na record. Wa record volume 1 wĩ vayu. Volume 1, yu. Uminie form 4. Mbethe naminie form 4, naike V6 saa 8, twakĩte kona nusu. Na saa 9 nusu nongamĩte kwa mani wĩtawa Makumu. Maukumu. Maukumu. Ndio nũmwĩsĩ. Ĩ, ũla line ya maisha mami. Shukulu ya maisha. Shukulu ya maisha. Wĩnena ukweli? Nĩnenete ukweli mũkuu. Aiwa mina V6. Saa syana? Saa 8 nusu. Na saa 9 nusu. Naũngamĩte studio. Na release wathi wĩtwa Generation. Ambaka, imbathi kwa weka V6. Yani, na wezi pala wiyeta. Yani, in fact, you, nĩnjuma form 4, na ĩsĩtwĩka msanii, lakini ũndũ nachosa, kyambe tyo londo ngite, tamusomesa. Nenge kwani kwa kiwa ya sati? Weta mapi? Yani, nĩwĩsĩ, kĩndũ kya mbee wambaa wĩthwa wĩelewete. Nĩ nini kuna kambe kaiti. Oh, okay. Nĩkwĩa nakwa niĩ na nesela sombe kitu newa. Wasela tika ticho kuĩte. Gatotwĩkĩa redio. Au. Naku nũkwĩw'a yu? Ndiagwa ngoo, ndiagwa ngoo. Kwa maika. Neka na connection ya V6 na connection ya kwa Maukumu. Kuko kwa Maukumu studio yake side ba? Ĩ Kitui town. Oh, ĩ Kitui town. Nakwa nasomea Nzambani Secondary School. Kwa hiyo ndo asomea sukulu sya kwaenda. Aiye. Oh, okay. Paya mavuku ninayo sawa. Kwani kwa Kimara? Ndio, wewe Mũkomau? Sawa. Naye Mũkomau. Kwanza kwanza wewe kwa kwenda V6 mwana wewe ngutabi. Wewe na utambo V6 na hesabu makulio na lala. Na hesabu? Na hiyo sawa ji. Mwezi hesabu? Ai. Nyono yo ndavye syĩndũ sya hesabu. Yani tukwĩka. Ekate hesabu netha ne US yo. Ha? Ekate hesabu netha ne US. Hesabu nakwa nĩ ya friendly. Ina tumba Kĩsũngũ na Kĩsũngũ nĩkyo tew'a na mwe. Ina Kĩsũngũ nĩkyo worst. Moyo kana mo. Keka, keka ti Kĩsũngũ yu. Aku nĩ wĩna wĩna. Ti Kĩsũngũ. Wĩna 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 na Mĩkalya ũla ũngĩ wa US. Wĩna ngwĩtwa ũsu wa US. Mweni Del Zaka, mengethesye Mũtũnga mũno vyũ, ĩndĩ nĩ mweni kuma enda, oh, yo, nĩ mweni kuma enda, na ĩndĩ nĩ schoolmate wakwa, na pia twekaa PE nake, andũ aa maĩle kwĩtha. Eka nĩmesisya. Andũ aa ũndũ ũeleetye ũyũ. Eka mweka PE, ani kasi, okay, ani mweka PE nake. Ona nyata, eka, okay, yue. Ni wazi wa, no record volume 1. Kwa Maukumu, mwanenete ndi ĩwe school. Yue. Naĩkĩtwa connection na mwana ũngĩ tu. Oh, okay. Ndesomweta vaa nũndũ. Ũndũ nake. O we, teka nake. Ikara nake kwa kuwe no connect, no connect. Mwana ũngĩ. Na nĩshukuria, ona ndĩtũ twakomana nĩmshukuria. Na ĩla twendie twako ambonania mwana ũsu. Nye jani neva, mpaka no kana kuna wani. Yani na kuna wathi ũsu, no kana kuna ngili, napanga show, navya, nathĩna mũno, vakuvĩ nĩ. Weta matu. Wĩthaa kwĩta matu. Nathĩnie mũno bwana, ona nesa ũsembanĩtie mĩoyo yene, lakini natũnga mĩoyo yene. Noka I love you. Noka I love you. Naonanie na mwana ũngĩ wĩtawa Malonza Musee. Ambandĩka katika account yake. Kilabu restaurant, basi Kimo. Yeah. Nakwata mbesa. Ama sabu nake nĩtũkũnĩa yavu nĩngĩ. Sabu tu ndiaĩ sawa. Nakwata mbesa yu noka na release Five Star wa Dunia. Na kanana. Na ĩndĩ syĩndũ syaondoka ĩndĩ. Ĩ syĩndũ syaondoka volume 2 ndinesi kwĩkinyĩa. Kũkũve, wathi wako no witũ. Nye wathi wako ende yo una. Nende yo kuona success tu. Wavanga ndanzi? Ndanzi nĩ ndindia nĩvangĩte mo. Ndindia nĩvangĩte. Nĩ ria sya mĩsyĩnĩ, nĩ, baba vange kama ka mĩsyĩnĩ, ala mwana masoma mo kamya yuka yini. Kũlya, navangie nzandi ya mbee 2019. Nauma sukulu 2018. Wamba ũthima nzeve. Navya. Yani yu, kũla wĩtawa kũvya. Lakini kũvya kwakwa navie nũndũ ndiesene na ũme ma wathi nake ũla wambĩkaa e connection na ala moko nĩ ngitaa. Eka na chendi kya nĩtokwenda wathi, oneke ĩla waĩvu nĩwaperformĩte tene. Ambose ala nasi. Akwosea tu ũsũe. Yu no, Ngai nĩwatethisye ndaĩ, naĩ kwitũ ndyaĩ nĩ kũnwe mũndũ. Ĩndĩ ngwĩa aketha naĩ vandũ angĩ. Ai. Akũna rhythm wakũna nende tu solo ĩkathi. Ai, ona ve kĩndũ kyewĩkaa. Nasembie natie ngita nathi ũkoma naku. Ai. Nakusĩ. Na no tuko. Aya, pole mwa. Kyathĩ kĩngĩ kĩnakũnie nesa ine ndũnga wea twakũnie mũtitũ wa ndoa na mũtitũ wa ndoa. Wĩna chacha ũyũ? Mũnati. We, ũsiwete mũnati. Ũsiwete mũndũ wakwa. Amba ũketheka sana. Chongo Boys Band. Nĩ vata nake mũno. Na ũsu ngita, ũsu ndaona. Ndaona aipitie ngita. Iwe ũtavĩvisye kĩndũ nesa twaĩ na thoni. O vaa no ũkĩte vaa mũkethi. Ĩĩ. Wow. Kũnĩ syĩndũ nesa. Kũu we nĩ kwaku mũvangi wa ndanzi? Nĩmbangaa ndanzi nũndũ ũwathi nona ta w'o ũkethwa kĩndũ kĩnene vala nĩnĩw'aa. Yeah. Anita Syombua asya ĩndĩ, salimika sana Mĩkalya ĩndĩ nĩ Anita kuma ngalĩko sya Ndau, sister wa Athoni Boys Band. Faith Nzembi akambĩa ĩndĩ ngethesye Mĩkalya sana, safi. Cyrus Kituo akambĩa ĩndĩ kethya makameni kau mũno vyũ nĩ ka home, nĩ Cyrus Kituo kuma ngalĩko sya vaa Nairobi, safi. Joshua Nzuk akambĩa nĩ Joshua Kamuti na ĩndĩ, kana Kashati kutoka Wanzalani. Mgote sana. Mungu na nawaona nikiwa Thika. Safi, safi, safi. Okay, hizi nasoma kwa mĩtũkĩ we. Okay, ndo enda ndikara kwa nicho kethia ndio kwatĩkĩla wasita, lakini nakwatya. Twĩminũkĩlĩlya ĩndĩ mũndũ Mĩkalya. Nĩ kyaũ wonete wathi nũkasya? Kĩndũ kĩtuma ũtakw'a ngoo nĩ kyaũ? Mũndũ wathi wĩ naw'o. Eka ngũtavye kĩndũ. Na nĩngũsyokelela. Wathi vinya waw'o. No mbesa wasa. Mbesa. Wathi vinya waw'o. Ĩĩ. No mbesa. Sisyoka. Ũvangi kĩla kyendekanaa na akili. Na ĩndĩ, ĩĩ. Wakosa akili wathinĩ. Nĩ wathi. Nĩ waondoka. Akili nayo nĩkyo nĩ management. Na ĩ management yambĩĩaa naku. Ĩĩ, we mwene ndwĩ wembe nĩ manage. Ĩĩ. Nũkwata andũ mo manage. For example, ĩ mbandi yakwa ĩkwetwa nĩ mani wĩtawa Mũtama. Mũtama. Ĩĩ, ũla mũnaa wakwa, ũla mũnaa wakwa wa. Ũsu nĩwe manager wakwa. No wĩsĩte kwĩthĩa ĩvangĩthya syĩndũ. Ĩĩ. Na video tũsũngie nĩ ũndũ kwake. Ĩĩ. Na mwana ũngĩ wĩtawa Steve. Yeah. Uma Mbooni Steve Kelly. Yasu me sawa. Mesĩte kwĩthĩa guidance makwa matseo. Mamanyanie vawe namo? Kana no kumtaani? Ita Mũtama twethĩanĩie o wathinĩ. Ĩĩ. Steve twethĩanĩie bado andambwĩte na ũndũ wa wathi. Ii nĩ short mũmokie. Nũndũ wa na ũndũ wa ĩsyĩtwa, impact ya ĩsyĩtwa. Kyolekete. Okay. Yu kĩla ndona kwasya kĩu, kĩwathi, kĩla kĩtuma kyenda weka. Nĩ kĩla kĩthwaa nyatinonĩ yakwa, ngoonĩ yakwa. Okay. Nũndũ wina ũkasya, ii kĩkata kũit. Ii kĩkata kwenda viral, sitaimba tena. Ndũina inge mwenye thĩ. Yu kwanza yu ũtũlekile yu, ũtũlekile yu. Nthĩanĩ yu, ũnge mkale mbe wao. Ũivanga yu, kĩndũ kĩ nzakameni kĩana ĩna na kĩndũ wotungĩthya. Yeah. Okay, kũu kwa kũvĩ we, ndũkaeka wathi. Nye ndikaeka wathi ome. Ndikaeka, ndivona. Ndikaeka wathi ona oloko. Wetha nĩwĩsĩ ndwĩthombĩtĩkĩla nĩ wa ndanzi. Ĩĩ. It's okay. Acha kasonge. Acha kwambia konga. Wewe niko maisha no nambokela nyanga kwezi. Na nisi wa no no no. Ah, we niko booked. Oh, we booked. Safi. Alfred Kioko kambia kevita keja kikungo sana ni ona maũndũ ti mathũku. Siu. Alfred, Kioko Alfred. Eza kuoneka maũndũ ti maku ti mathũku ende nesa. Nesa atomeangi. Ibisa waka wale ja. Ibisa nalekile na ende yo nesa. Ni kwanza niona zishikite kabisa kila mũndũ onthe akwĩtie kĩu. Ĩ sawa. Kabisa ĩ sawa. Kĩla ndona matavya. Ĩ. Ma vyũ. Ĩ. Yani matinde vau. Ĩ. We na mwenzako mwe mũtũnge vau. Ĩ. Nenge subscription na wĩ share. Mwana ũcio Mosi wa Kaina, wĩtawa ĩndĩ mũndũ Elizabeth Muli. Matavye YouTube channel kyaku kĩtawa ata, kana wĩsĩ kwĩthĩa yu matavye yu ĩndĩ yu nĩ mesĩ. Wĩ search kyaũ? Andĩka o Mĩkalya Boys. Wone maũndũ moka nesa. Wone maũndũ moka nesa. Mĩkalya Boys Band kana Mĩkalya Band, kĩla kĩndũ kyonthe kwa ũkuvĩ. Yes. Wĩthĩa YouTube, no wĩthĩa kĩla kĩndũ kĩvu, ũsubscribe na wĩ share. Yeah. Na ĩndĩ wĩathũkĩa yu. Alafu yu, December ĩno, twĩthĩa na show thanthatũ. Tũkambĩa Sombe, yeah, twĩ Chama tũ. Tũke mũtitũ, twĩ Moi. Tũthi mũtitũ wa Ndoa, tũke Miambani, na twĩminia Mbitinĩ. Yeah. Koguo kũvĩ vai kĩndũ kĩkwĩsa kũngama. Nĩ kũsonga, kũsonga. Okay. Nakwa nena management nzeo. Ĩĩ. Kũu weekend ũkasongithya mĩsyĩnĩ kwa kũvĩ. Ti yoyu. Ĩĩ. Nĩ mwai nũ. Not weekend, nesa nĩ December. December nĩ. Sikũkũ makatha naku. Isu tũkasonga namo. Wow. Kũu nĩ wa matha, andũ ma Endau. At least no venda, okay. Ah, Endau ti mũno, Endau ti ũthi kuna achie, omeange meku. Oh, Athoni akethwa ku. Athoni woka kuna kwi. Athoni akethwa ku. Okay. Yeah. Tukaza ta munga solo naweza kwa wathi wa Kamba na ndakili mielo ine. Ah, mwathani nde nyaniko. Ĩĩ, nĩguo we. Safi sana, ĩndĩ. Mashabiki maku ala ĩndĩ maũsupportete kumĩra wambĩĩsye ĩno ũsyoka makamageethia. Nĩkatũkekĩa ngithĩlo vau ĩndĩ nĩ kana at least tũtatiele ndatĩka sya kamafia, katatiele ndatĩka sya nani Athoni. Okay. Mũndũ wa mbee vyũ, ona nguma kana ngũna ndesa ũmũkũlya kĩndũ wathinĩ. Etawa Masyoki wa Ndunda. Syũki wa Ndũnda. Mboketheka wĩ endau. Mũna wakwa nĩ vata naku, kethya syana syaku na mũkau. Mũndũ wa kelĩ nĩ menda wakwa etawa Maina wa Ngũlĩ, na mũka wake Cecilia na syana syake. Mũndũ wa katatũ nĩ Mũsyoka Mbuno. MCA Malalani, endau Malalani ward. Na tũimantha na wĩna mo. Nĩngwĩsa kũkwĩta Ken wa Maria. Mũnene kooli. Mũnene kooli loma. Okay. Alafu nũke vaa Mũlolongo nĩkalaa nĩkethye. Nĩkethye makai ma Pũlũnĩ, matongoesye nĩ mwana ũmwe twĩtana nake kaka. Mzee Elijah. Yeah. Solo, mwana ũngĩ wĩtawa G, nĩkethye Lefty, Mũrevu. Aya nũke yu nĩtũngĩe mũvea mũno vyũ management yakwa. Ĩla ĩkwetwa nĩ Mũtama. Mũtama mwene. Mũtama wa Mũnyoki. Yaani ĩsyĩtwa yake ĩtaa Nicholas. Nĩ kocha wa karate. Wenda kũvundĩsya karate, thi vaya Kitengela, kana ũke vaa Pipeline. Ũvundĩwe maũndũ. Namba yake, ĩĩ, ũvundĩwe maũndũ. Wĩsiĩe. Onakwa nĩ mwanafunzi, no nende. Wende no vangwa? Ende no vangwa. Kuma tuko ayu wĩ sawa. Ndinamba kwĩthwa sawa. Wenda vu nũthi wone maũndũ asu, ũkethye mwana waku Chanda na inya wake. Aya, nũke nĩkethye Steve Kelly. Ũsu nĩ mbosi yakwa, twĩmantha na wĩna mo. Nĩtinie mwene wengenye twĩ onake vandũ na mbee ndikate kũlwa nũndũ wa mũndũ aiva. Nĩtinie Chacha Mũnadi. Tinie kapie kako ketwa Mũsembi. Mũsembi. Na sister wake Mbithe Mũtia. Nĩkethye mamwana monthe maenda ũkwitũ nũndũ nĩkw'o nĩsyaĩtwe. Nĩkethye inya wakwa, ũla nĩwe Martha wa Kathenge. Nĩkethye sister wakwa Joyce na mũũme wake David. Nĩkethye brother wakwa Jackson, Mũsili na Kanini. Yeah. Alafu ngũchoka nĩtinie Winnie. Na ngũtinia mũrembo wĩ vandũ Ndoni wĩtawa Cecilia Maria. Yeah. Na ĩla tũnaketheka. Alafu mũsupa wa paipu. Etha fani wakwa mũno notinia wĩ vala wĩ sio ndinolwa nue. Ũvangi etha nokĩla. Nĩ pole, ndiĩsa kũkua vaa mũtwe. Nũndũ wa masaa bado, eh? Safi sana, indi. Naku ndio tinia. Asante. No, haya. Indi na kamavia, indi. Na kamavia na mũtinia. Ũngĩ nĩ ava nĩnũkĩte vaa amũtavye, yeah, mamanie nake na vala twendete. Safi. Na mũkwetela collabo itũ nake. Yeah. Next month. Wĩna Athoni Boys. Wĩna Athoni Boys. Safi. Eka tũikie ngithila vula kine ndesa nesa kana indi kana tũke nũndũ wa tamba ikia wathi mwa Mĩkalya. Tũka tũmĩkĩle na kamavia na Athoni monthe. Twenũkĩte kwĩnũka. Kwa indi enda tamba sa mĩvisa ya kwindi at least wĩsĩ kĩla mũndũ onthe yu wona yu. Kĩla wote tweteie mũthenya ũmũnthĩ tũkĩta lounge. Na ĩngĩ, namba ya simũ no nginya kĩndũ kya mbee wamba manengelelya nĩ kana indi yu tũsonge. Okay, namba yakwa ya simũ nĩ 0799 0799 691 691 045. 045. Yeah. Syokelela ĩngĩ nũndũ at least ndawĩthĩa kĩla mũndũ wakwate nesa. 0799 691 045. Sila, ndũkate kũlwa nĩ kũketheka na Mũnyoki. Safi, 07, kana andĩke vaa, 0799, 0799. 691. 691. 045. 045. Yeah. Safi. Namba yaku nĩyandĩkĩte nthĩnĩ wa ĩndĩ Facebook Live. Vaa tũsaĩlĩlye nthĩnĩ wa ĩndĩ Ngũmbaũ TV nthĩnĩ wa Facebook. Kwoou ĩndĩ kĩla mũndũ wonthe nĩwona namba ĩsu nĩnamina kwambĩĩa touch vau. Ũla ũkwenda ĩndĩ kũsupport kana kũkwatĩanĩa nake nĩyambĩĩe kũno. Wĩthĩa maũndũ me sawa, lakini no ũseo wayo no thĩ vaasa. Eka imĩkamba kũno tamũmina show. Eka ĩndĩ mwĩso kwatangana nake. Sawa, na kĩkonyo wĩketheka nũlĩtwe ng'ombo syakwa. Kĩkonyo. Safi sana. Kata mũkwata wathi wa Mĩkalya ĩno laumio yuyu. Nĩsyokethetye nake mũndũ ĩkamavia nake Athoni Boys. Twende kazi. Wathi ũtawa ĩndĩ sukulu ya karate. Nĩngũthaũkĩa nesa kwonthe telo ũshambiki. Ove ovu kidogo tu. Nĩngũlekele wonthe na nĩsikĩte at least namba ikia ingĩ ithelo kĩlungunĩ kana ngũtie mbathi sya Mĩkalya syatiani ile ila umbisi sisikali sana. Na visa mawingi bado ite visa bado no tũmwĩkie. Kani mwĩkie jendi mwana nĩ mwe talent nene mũno vyũ. Na nĩngĩ nĩw'aa mũyo athi na wathi mũseo mũno vyũ. Vaa nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ nesa kana ĩndĩ nake mũndũ ĩkamavia. Na ĩka ĩyĩva. Ĩka ĩyĩ nĩ kwĩtwa Athoni. Ĩĩ nĩ kwĩtwa Athoni. Athoni. Ĩĩ nĩ aitwa Athoni Boys Band. Athoni Boys Band. Athoni namba nene Athoni. Kĩndũ kya mbee nyata kamavia numĩte Mwingĩ nũ. Andũ ma Nyani, andũ ma Moi, andũ ma Endau, andũ ma Ndolongwe, andũ ma Vaenzio, andũ ma Chumbe, andũ ma Kathanze. Etha nũtwĩloele, wĩ mwakilisha mwasya ve mũndũ wenyu wavika TV-nĩ. Tithwa vaa nome, twĩna Mĩkalya, na Athoni ti ũno. Athoni ndwamba mtaani. Ũtũneni Athoni man. Athoni kethanya. Chama namba ũkethia mashambiki makwa monthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Benson Mwanza Syombua. Band yakwa ĩtawa Athoni Boys Band. Nĩ kwa sababu nĩ kwĩta Athoni kwani, kana ũtũyusi wĩtawa Athoni? Nalatie kwĩka lũ area yetu. Weka masabu. Pe band mbingĩ mũno. Pe Kamũnza, pe two town twonthe twathi piũ. Yu nathia nethia yĩtwa ĩla ĩtonya kwĩtha ya Kĩkamba. Ngĩambĩa band neetawa Mũpambe. Mpambe. Lakini nethĩa Mũpambe. Kwani we kwenye Kitui bawe? Kwitũ nĩ Kitui. Vandũ vetawa Endau Katumbi. Uno vakuvĩ na kwa nani? Na kwa Mĩkalya. Kwa Mĩkalya. Yu mbona nonaa Mũkalya ĩ, tũkũkwĩta Mũthoni, nũndũ atwaanĩte kwenyu. Kumbe na Athoni. Kwoou wĩtawa Athoni Boys Band, nye nĩsĩ. Nĩsĩ kĩtumi nĩ kwĩthĩa atwaanĩte kwenyu. Nonaa yani tũkũnenga ndaĩa nĩ, ona nĩsĩ ndwĩ mwini, no ũndũ wa kwĩthĩwa kana Mũthoni, na Mũthoni no mpaka ndaĩa, ala ũtwelesya. Okay. Aya, ĩno ĩtawa Athoni Boys Band. Yeah. Kĩla mũndũ wonthe nĩ kama vya. Kabisa. Aya, ũketha nĩ Mũthoni wake ndesa kũmbĩra, na Mũthoni lazima kũmbĩra. Okay. Yu nĩtawa Athoni Boys Band. Na pa YouTube. Nĩtawa Athoni Boys Band. Wĩ volume kyaũ yu? Volume 1. Wĩ volume 1. Kwoou nĩndĩ wũkie kũu yu? Nĩndĩ nũkie yu. Ĩndĩ nĩwamwĩte? Kingĩ mũno. Na nemee vaa kĩthĩonĩ. Okay. Ĩ volume 1 nĩumisye ĩ kana ĩ mũtwe? Ĩĩ. Nĩmbumie. Ĩ YouTube. Nĩmbumie. Walika YouTube. Kũu twalika va YouTube nĩkwĩthĩa Athoni. Ome ambo yolika YouTube, yu tũnamba kwendea. Ilwelo yu twĩlele Athoni. Sisi Athoni oyu. No syoka sisya kyaũ, Mĩkalya ndũkasisye Mũkalya ũmwe ve andũ ma nthomo na atio kwasya Mũkalya, Mũkalya nĩ ũmwe mani. Yes. Mĩkalya na Athoni oyu tũsisye ithyonthe. Yeah. Twambe kwongela ome asu views vate maũndũ maingĩ tio. Yeah. Nũndũ tũpromotiene au. Kabisa. Onako ndi promote wa una andũ. Onaku promote kamani. Asante. Sisi Athoni bo. Safi. Malika ku ma subscribe, ma view, yeah, na maisha. Na nĩtha nashukuru mũno. Ndiye sababu ndo mũtanya na Mĩkalya. Nĩ best. Nĩ best tu. Nĩ best. Okay. Na tumanĩtye vaasa mũno. Okay. Na twaya thati mũno nake. Weta matu. Weta matu. Na nĩmwekie kwaya sati, lũthĩ waya mashabiki. Mwaya sati mũno ĩ. Nĩtakumea, yani mwĩka ni support nĩnekio ya sati. Nĩwaminie kwaya sati kana bado yu, yu. Kana yo sati nĩ ndio yĩkumia omo. Sati nĩnaĩte. Lakini ĩte maũndũ ti mathũku mũno. Ũmũke ti mũthelu. Wow. Safi. Ũmũke ti mũthelu. Athoni nĩ katũmine. Athoni katũmine manyi masaa maendie. Ĩkatũmine tũkĩngithĩlo kĩndũ kya mbee, lakini nenge no nginya kũnengwa mwana at least. Na kwĩndĩ nũndũ no ũkie mĩtambonĩ. Ndũkethĩa andũ ma kwenyu ndũkamagesa kwasya wĩ mũthũku. Weka nambe, kya mbee namba kwasya nĩ mũvea nũndũ wa kũvika vaa ngũmba. Nĩtũkwĩta nesa yu mwana waku wĩ w'onthe yu. Wa Athoni. Namba ũshukuru nũndũ wa kũvika vaa ũmũnthĩ. Yeah. Kya mbee namba kwambĩĩa na mamu wakwa, etawa Scholastica Syombua Kiema, aketheka mũno na atisie bro wakwa, etawa George Kennedy Syombua. Nĩmũkethie mũno na sister wakwa, Anita Syombua. Nĩwatĩĩe kĩlungu kĩĩ namwona, namwona na namwĩw'a vandũ. Ĩĩ. Njoke nĩkethie supporter wakwa ũla ũnisupportĩe mũno ngwete vyũ. Etawa Green Somo Kavalũ. Ketheka wĩ vala wĩ. Yeah. Nĩkethie mĩnaa ĩngĩ wĩtawa Kũthi Kũthi, Jacob Engineer, ũthu nĩ chairman wa youth Kitui County. Ĩĩ. Nĩmũkethie mũno ĩu akethekete vala wĩ. Na nĩthakũlwa nĩ Mayũ, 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 mayũ. Nĩthakũlwa nĩ madam. Okay. Ngona nĩrĩrethei. Yeah. Aketheka. Mũka Athoni. Ĩĩ, mũka Athoni. Mũka Athoni mina nagana ya wayu. Etawa Felistas Ngina Mũlei. Wow. Eva ya David aketheka mũno. Safi, ĩkatũ kĩngithĩlo, please. Na ndike nesa. Ala mati ala, ma Athoni, ndũkominĩa, vau ndo Athoni ĩla ĩngĩ tũkĩta. Tũkĩte ĩla ĩngĩ. Nĩtũkĩte nesa mũno, vyũ. Kũika mafia ĩndĩ. Ayo yetwekĩa ngithĩlo. So, ndavye ndume, tũkethĩa na wagena ata? Tũkethĩa na wakatano. Ithyĩ twĩsũnena Kĩkamba, twĩasya wakatano, twasya Yuma, ona mane makuelewa. Ithyĩ twĩsĩ kĩu kya wathanthatũ. Yĩla naenda kwasya wathanthatũ, nasya wakatano, ndonya kũna syĩndũ naĩ. Katwasya Yuma, kana twasya Friday. Tiwo. Yeah. Na twĩ vamwe ome na ndinda mwĩte ata. Ndinda ngwĩte wĩthĩa na kĩtimba, lakini tita wĩsũkĩkya. Lakini ti lazima ũsũnge kamwĩtu, labda chaku nĩ chumu. Mwĩtu wa mũlo akĩka cha mwana ũkona asema athiũka. Andũ mena heshima na family sio mpaka waita nĩ syĩw'a wao. Lakini nĩ sawa ndũkakĩe kĩndũ vyũ ila kĩtimbo ya mwĩtu wa mwaitũ, saa ingĩ nĩ kwĩsokĩkyo akwata tũvesa maitha mavinda ki. Ya, kamafia. Na tũmwendete mũno na teka ũndũ ũngĩ, andũ ma mwingĩ no kwĩthĩa mwĩ mawakilishe mwasya ve mũndũ wenyu wavika vandũ. Ĩĩ. Ĩndĩ ti ũno tio mamene. Yeah. Nĩmwonete katicha, nĩmwona kamafia. Nĩmwona mĩkalya. Nĩmwona mĩkalya ĩũngamĩte mbee wano, no mwĩsĩ mĩkalya ĩla ya mũtinda wa sonde ala mumĩte kwĩte. Nĩmwona Athoni. Nĩmwona Kĩtole. Mwĩmakilishe, ĩĩ, Kitui kyonthe twĩmakilishe, na Kasolo ndauma va. Ĩĩ. No Kitui na Kasolo ethĩa va, by the way, na show. Va Ngũmbaũ TV. Kũu, yeah, tũsukumĩte Kitui kyonthe. Kabisa. Mwana no ũumĩte o Masai na ndĩthĩa tũtave chao. Nyie na mwĩ Mũmasai ĩndĩ. Na ĩndĩ mũnthĩ nĩ na thaizo. Na nĩngĩ wamina mona onthe, ava isu asu monthe. Maatwĩa nesa kana maũndũ me fiti kaliko sya Kitui, na mevata na andũ by the way. Nĩvata na mũno vyũ mwĩ andũ friendly kabisa. So ĩndĩ, inyonthe, ala monthe matwetha twĩ nthĩnĩ wa, twĩ lock nthĩnĩ wa mĩtambonĩ. Kuma ĩla twambĩĩisye, mpaka vau twamina ũtonyelela ĩndĩ nthĩnĩ wa kwĩkĩa ngithĩlo. Kĩla mũndũ w'onthe, ũla wĩsĩ nesa vyũ kana ĩndĩ nĩwĩloele kĩlungu kĩĩ, twende na ũkwatĩani, ĩndĩ no taĩ nĩ ilungu sitũ syonthe sya Ngũmbaũ TV. Na nĩngĩ ĩndĩ, kĩĩ kĩtawa Siakane Night Live, vala ĩndĩ twĩkwatana nake mũndũ wĩ Mĩkalya, twĩkwatana nake mũndũ wĩ Kasolo, twĩkwatana nake mũndũ wĩ Kamafia, na twĩkwatana nake mũndũ wĩ Athoni Boys Band. Asu monthe nĩ andũ maitũ. Eka nĩtũngie timu yakwa ĩla yĩngwate kw'oko, nũlawa kweli. Ũmũnthĩ ndiũlwa yu. Timu yakwa ĩla ĩndĩ yamũmbanĩsya kĩlungu kĩĩ kyonthe. Mũndũ wĩtwa ĩndĩ mũndũ wĩ Toby, nũndũ wa transmission. Angwatĩa nesa mũno vyũ ngalĩko ya director wakwa ĩndĩ etawa mũndũ wĩ Joseph Kĩilo, ũla ũtwĩkĩa sports. Thank you so much, ũndũ ngwata nesa mĩtambonĩ kwa oyu. Mwitiwe nesa.